Hello, my country people. Thank you for watching. God bless you. Today gist no sweet us for belle o. Our superstar Nollywood actress Genevieve Nnaji dey for America. She dey sick seriously. Our sister dey for bed as we dey talk so. Dem say the matter be as e get o. Many people come dey talk orishirishi say abi na husband matter, abi na because her daughter don already born pikin, her daughter don be mama, she never see husband marry. People come dey wonder say maybe na the reason why she no attend Rita marriage, because Rita Dominic just got married, and we know say she and Rita dey very close. Because if you no see person, say person make you dey see steady, you no come dey see am again. My people, make una check the people. Una no know wetin dem dey pass through. No just sit down dey judge because others dey judge. You no wear their shoes, you no know their problem. We dey dey worry say why she no go attend Rita Dominic marriage, why she go wicked like that, why she go dey isolate herself from people, why she go dey feel pompous, she dey do pass herself or dey brag. Many people don already blast her say she too dey feel big, why she no go attend the marriage. Not knowing say our sister dey for America, dey relax on top bed. No be say she wan relax on top the bed o, because she dey sick. Dem say na marriage matter. Many come say no be marriage matter, say na drug o. Pray for Genevieve o. Gist lover na im broke this one today. Say make we pray for Genevieve. Dem come put heartbreaking more than how many times. Gist lover come posted this one o, to let una know say Genevieve really need your prayers and need my prayers. Genevieve dey sick, and no be all Nollywood actresses or actors dey like dey carry their problem come public. Many go like to die in silence. Many go like to keep quiet, pretend as if nothing happen. While few go cry come outside. Big lady like this, we know say na legend na this lady be. So person like her no go even like to come outside, even if the problem pass as e be. Genevieve no go cry come outside, and we know say she be quiet and private person, not like other upcoming celebrities, make dem no dey let us dey hear word. This lady, me personally, I love her like tomorrow no dey. You see, she and Ini Edo, all these actresses, old actresses, make you know people like Omotola, she, Rita Dominic, and Chioma Chukwuka, you know, na dem be actresses make we know say dem be oga. No be all this one make be like say dem go dey sell their nyash for the Nollywood industry. Dem no dey act movie again. So all this write up na from Gist Lover. Say Genevieve right now dey sick, make we pray for her. She dey for America, and the problem be say some people say na marriage matter because she never marry. Some say na drug, and then this our sister now dey break the matter say make people stay away from this thing make dem dey smoke o, say e dey turn head, say na the business na Genevieve enter. Wetin I try to talk be say Genevieve depression and then sadness, worry don make her come dey do, come dey take wetin she no suppose to take, dey sneeze, all those things, una understand. The thing now don knock her head. Before you know, our sister don land herself for America hospital sick bed. Abeg, make we gather pray for her. Nobody big pass problem o. E get some kind problem wey go weigh you down, eh. Na only God and Jesus and all the angels na im go fit save you. Because depression dey kill o. If person don dey worried enough, before you know, una no go know say the person don even kpai for inside house. Una go dey hope say you dey try to call the person or you dey try to reach the person, the person dey feel big. Genevieve even waka comot from Instagram o. Many of her pictures and posts, she deleted many. We no even know say no be she dey even dey delete all of that. Na her person make dey handle her Instagram and the Facebook page. Na im delete all those things based on say dem wan make she live her quiet and private life. Genevieve na lady wey don already put smiles on our faces. This lady don appeared for more than 2,000 movies. She no be today star, she no be today actress. But this thing wey come dey happen to her don break many of our Nigerians hearts. This thing no dey normal at all. We no wan lose Genevieve. Nothing go happen to her in Jesus name. The way actresses and actors dey die one after the other, no be wetin we wish dem be this. If dem no dey, problem go too much for the country o, because the way our Nigeria government and politicians generally dey treat us like animal, make we dey vex. Na all these people dey manage dey give us joy and happiness if we watch their movies, you know, comedy shows and the rest. God no let anything happen to this lady. Whatever she dey pass through, may God just help her to come out safely, because e no easy. You know, for her age, no be small pikin she be. We know wetin dey happen when she wan marry, marriage no come work, all those kind of thing. We go just think am like say nothing dey happen, but na she wear shoes, na she know where the shoes dey inch her, na she know the problems wey she dey pass through. I beg, even if na 1 minute prayer, whatever you're doing, I beg, make una stop, help me pray for her. Biko, she needs your prayer. Genevieve go don put smiles for almost all Nigeria faces. If you dey watch Nigerian movies, you go don watch her movie and you no go tell me say you no like the way she take dey act her movie. She be correct superstar, no be kwe kwe own. Nothing should happen to her. Oh my God. No wonder we no see her for the wedding. We come say why this lady no go appear for wedding. She too dey do pass herself, waiting with everybody, and people dey worry. We no know say na problem wey pass her, na im follow her. She come dey for hospital for that matter. God. Remember say last 2 weeks, na so she posted for her Instagram page say life e be as e get o. She come begin dey speak in tongue, dey speak in parables, come turn preacher. Sotele Daddy Freeze reacted to the post. Many celebrities reacted. People come even dey say make una run go check if she's normal o, because all this kind spiritual post make she dey post, make e no be like say she don dey join her ancestors. We no go know. We go just wake up one morning say rest in peace, Genevieve. God no go let am happen o, because she never reach 100 years. People nowadays dey even dey reach 200 years if possible before dem die. People dey old now. Talk less of this kind lady. Make she dey very healthy. She look beautiful and very sound. Because of one depression, one problem, she come go dey do wetin she no suppose to do. Abi na normal sickness. We no wan gree say na this sneeze. Say she go sneeze powder. Una understand wetin I dey talk? Say she go do na no na im make her go down like this. I no wan believe her. I wan just believe say na depression, na problem, na im bring her down. But it is well, my people. Make una pray for her o. Oh.